Yes, so my people, una good morning, una good afternoon, una good evening o. For any time wey you dey come across this video, I greet you. I greet una all. Una dey try. God go bless una. Yes, my country people. Ah, Nigeria. I love this country die. I love una. We too strong. As in, we get courage. And God go bless us anywhere wey we dey hustle, anything wey we dey do, God go bless us. God go bless us. So, my people, make I no talk too much. Just get wetin I see online. So I say make I share am with una. So as I dey share am with you also, abeg make you help me share am to other people, make dem see also, because it's nothing much, it's nothing bad, it's not nothing harm. It's a message from one of our great comedian. Yeah, Broda Shaggi. Yes, he was doing a skit. He make a skit, and that skit, some people might be watching it as a part of what he has been doing. But yes, it's part of what he has been doing. But this time around, if you can see, this time around, this election that is coming up now, if you can see, before, during election like this, you see many of our artists, our comedians, all those great, great people we have in industries, they'll be shying away from everything that do with politics. But, sir, even themselves, they have the money, as in they are living well. They might be affected in one way or the other, but not that much as me and you, brother and sister. So, but they feel our pain. Then they see how the country, as in the country, they see how the thing went down in this time. Like, they really feel what happened to this country. Like, we went down time. Like, this country has never gone down like this before. So, since, even in history, I've not heard that. And not even talk of since I was born. It has never gone down like this before. So, the economy was so poor this time around that I see that many of our artists, many of our great men are coming up here to show concern that, as to show that we really want to get this country back. Yes, we really want to get this country back for better Nigeria again, please. So now this video wey Broda Shaggi do, wey be say me I watch am, it's as in form of message to us. That's my thinking, and that is what is in that video. That is what I thought. I don't know, but that's what I thought. It's just a message to us. But we should not watch it as something maybe comedy. Comedy. It's not for fun. It's for fun, although, but at least it's passing a message also. Let's not just be watching movie. Any movie we watch pass a message to us, but this Broda Shaggi own also pass a message to us. And this message, we really need it. As we need it, we really need to work on it also. Because if you don't work on your message, it's wasted. So make una watch this video and see wetin Broda Shaggi talk about this government and wetin e mean and wetin e want make we do, wetin e want make we do. Make e hear how Broda Shaggi don tire for this comedy. Watch am, my brother. Yo, fam. Where do you see Nigeria in the next 5 years? Where do we see Nigeria in the next 5 years? Ẹ máa gbọ́ ìbéèrè òfò dédé ìbéèrè náà. Wetin concern me where I see Nigeria in the next 5 years? Ṣé me as I dey like this, I be like general overseer? Abi I wear binoculars for eyes? Abi I wear stethoscope to dey see the future of Oga? My mama question ma béèrè lọ́wọ́ mi. Nothing concern me with Nigeria in the next 5 years o. Ah ah. You dey ask me foolish question. You know say Nigeria as e dey like this, nobody ready for all the politicians wey dey there, dem no ready for this country to move forward. Oh yeah, ìwọ náà wò now. Part of the politician. Ṣé ẹ gbọ́, àwọn ló ń gbé generator wọlé. Dem dey carry generator enter. So that one na their own business. If dem no sell, how dem wan take make money? Na why electricity no stable now. You understand wetin I talk? Even Cotonou and Ghana, dem dey stable pass us. Yes na. That one, ẹ yẹ máa wo, that one na one example. Second example, ASUU strike. You know how many months wey be say students don dey for house now? Ẹ̀yin náà wo ọmọ kékeré yìí, he suppose dey school. This small boy as e dey like, he suppose dey school, but he dey here, he dey work because he no fit go school. Meanwhile, politicians children, dem dey graduate for abroad. We dey see the picture and video, we dey see am for social media. Shey e make sense? Shey e make sense? Ah, that one na example two o, máa gbọ́ kó láì tiẹ̀. Example three, you know how much dem dey sell yam for market now? Yam na four five. Ọmọ ìyá mi, wetin we go chop, wey we go put for belle? Wey be say when we chop like this, we go fit work, we go fit dey agile. Four five, four five na person salary for 2 months. Ọmọ ìyá mi, má jẹ́ n parọ́ fún ẹ. For this country hard gan, four five. If yam na four five, how much come be yam that I yam? Ọmọ ìyá mi, sori pé ó lọ far gan. Example for politician, dem think say dem don jẹ lọ, wọn ò jẹ lọ. Oh yeah, this election wey dey come, 2023, dem think say if dem give people, all these old women, because dem no know wetin dem dey do, all these boys, dem say if dem give dem 2K, 3K, 5K, all of them go dey okay. Oh yeah, ẹni tó bá gba 5K, 2K, na another 8 years you wan suffer for. Na another suffer, you go suffer for 8 years ni o. But na why I dey talk say make everybody get their PVC, ó ṣe kókó. Because this election wey dey come, na our right. We gats vote for person wey we want. Ṣé dey lie ni? Ṣé una never tire to suffer? Una never tire? We don tire. Una never tire? We don tire. Ọmọ ìyá mi, ìyà ti sú wa, we don tire. 2023 election, we are ready to vote for the right person wey we wan vote. Oh yeah. Wo, gbá o, gbá o, gbá o, make you write it down. This one is not about religion. No be say na Muslim ticket, that one no concern me. Na person wey go do am right, na him we want. This one no be about tribe, no be say na Hausa, abi na Yoruba, abi na Igbo, that one no concern us. Na person wey go change our life, na him we dey find o. Oh yeah, shebi we dey see America for TV. We dey see Dubai for TV. Una no like am? Una no like am? Eh, so we sef wan make Nigeria make e be like that, make everybody live free. Oh yeah, oh, na game we dey play before you come here. All of us, we happy. Abi we no happy? Eh, we are HAPPY. Make we no talk too much because if you continue this talk, ọmọ ìyá mi, ó máa lọ far o. You understand? This talk, if you continue am, you go be CCV for next week. Oh yeah, because oyinbo say what? A non-entity of good example is a calamity of bad leadership. Hello!